Сааскы халааҥҥа бэлэмнэнэн Таатта улууһун дьаһалтатын оробуочай бөлөҕө ыаллыы сытар Чурапчы улууһугар үлэлээтэ. Икки улуус бу кэмҥэ ыкса ситимнээхтик үлэлэриттэн халаан уута куттала суох аһара улахан тутулуктаах. Чурапчыга сырыы туһунан Жанна Бурмистрова кэпсиир. Таатта улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччы Руслан Захаров салайааччылаах бөлөҕү Чурапчы улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччы Рустам Данилов көрсөн күн торумун быһаарыстылар, Таатта сүнньүнэн үрэхтэр туруктарын, ууттан харыстыыр тутууларга ыытыллар үлэ туһунан кэпсэттилэр. Мелиорация үлэһиттэрэ Чурапчыга биоһон Тааттаҕа сүрбэ үс ууттан харыстыыр тутууну көрөллөр. Икки бөлөх биир бастакынан Хадаарга баар Үрүҥ Күөл уутун таһымын тутар соруктаах 2024 сыллаахха тутуллубут гидротехническай тутууну көрдө. Онтон Чурапчыга, Куоҕалыга баар ууттан харыстыыр тутуу 2018 сыллаахха алдьаммыт эбит. Никита Николаевич иһитиннэрбитинэн быйыл экспертизаны ааһыахтаах. Бу сооружение проектанан проегы бэлэм турар. Экспертизаны быйыл ааһыахтаах. Онтон дьэ хаччы көһүннэҕинэ дальше тутуллуохтаах. А так кини билигин бу уровены тутан турар состояние турар уонна бу күөлгэ водохранилище бутугун уровенын күһүн хойуккааҥҥа ити көстөр ол сифонной устройстволарын сифон ол турбаларынан уутун төһө кыалларын төһө ылар кыахтааҕынан барытын түһэрбиппит. Салгыы Чурапчыга киириигэ баар харыылаах гидротехническай тутуутугар тиийэбит. Манна тоҕус сыалай 2 мөлүйүөн кубометр уу хаһааныллар кыахтаах. Бу 1986 сыллааҕы тутууга өрөмүөн үлэтигэр мелиорация сүнньүнэн 34 мөлүйүөн солкуобай көрүллэн матырыйаала кэлбит. Онон манна сотору дьоһун тутуу олоххо киириэҕэ. Бу сылдьан көрдөххө, Чурапчыга да, Тааттаҕа да хаар халыҥ элбэх. Бу күннэргэ халлаан хатаан, уутун-хаарын көтүттэҕинэ, дьон дьаахханар куттала суоһаабатыгар эрэнэбит. Дойдубутугар тиийэн иһин биир халгы оттон планнарбытын тупсаран биэриэхпит. Бу ситуацияны илэ харахпытынан оттон көрөн билигин планнары эбии эбии оттон хорудахтары эбии хоруктары киллэриниэхпит уонна уу кэлиитигэр этэргэ дылы 100% бэлэм буолуохпут диэн оттон эрэннэрэбит. Чурапчылары кытта иһин биир хэбэстэһэ олоробут. Биһиги икки улуус икки өттө көмөлөөн бу айылҕа тэбии көстүүтүн тэҥҥэ аһарыахтаахпыт диэн. Бу күннэргэ мелиорация үлэһиттэрэ Чурапчыттан Тааттаҕа кэлэн үлэлиэхтэрэ, улууспут гидротехническай тутууларын көрүөхтэрэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.